Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Ehi saccavajjagabbahi pavañcamā, saccavajjagabbatthatā hohi nabhyamādosi. တရားဒေသနာအဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနတ်တန်ကို အေးချမ်းစပ်စပ် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာအဖျားဖျားကို နာယူလေကြပါကုန်လော။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကဆောင်ကြက်နတ်များအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နယ်ဆောင်နတ်၊ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂတဆိုး နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာတော်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝလကနတ်၊ ပစ္စုနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါဠနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သူရမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္ဘဏ်၊ ရခိန်၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတကိတဘီလူ၊ ဟိမဝတ္တဘီလူ၊ ပါတရအသုရာ၊ ဝိပါစိတ္တိအသုရာ၊ ရာဟုအသုရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကပိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်လေးဘုံ သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအား သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည် ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုသရဇ္ဈာယ်ပါအံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ နာကြားကြပါကုန်လော။ Nānappakāradhānāni poditāni ca muninā, anantanāyāpaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Etaṃ anantanāyasammadappaṭṭhañca no jinaṃ, muninā munivuṭṭhiṃ ဘုရားရှင်သည် nānappakāradhānāni ဟေတု အာရမ္မณ စသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို poditāni သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိ ကုန်အောင်သိသည့် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တ နာယပဋ္ဌာနံ မြားမြောင်းပေါ်ရဲ့ နည်းစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မောထို ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande တသက်တခါ ကျုံးကဲစွာမူ ကျုံလာသည့်ခိုင် ဦးဖြင့်တိုက်၍ နှစ်ကြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော်ပါ၏အရှင်ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo, lohitā lohitā sabbā, odātodā taranti yo. Dhammā dhammā asmiṃ sitā pabbajjanti pabbajattā, evaṃ sabbānaranti yo dhātu me bhagavāti. Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo, lohitā lohitā sabbā, odātodā taranti yo. Dhammā dhammā asmiṃ sitā pabbajjanti pabbajattā, evaṃ sabbānaranti yo dhātu me bhagavāti. ပဋ္ဌာန်း နတ်နဲ့ထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ နုလောမပတိလောမ အဆုံးအစံ အဖန်ဖန်အထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ nīlā စံတော်မူစေသော မျက်ဝန်းတော်တစ်ခု စိမ်းညိုသောအရပ်ဌာနမှာ nīlā ကြာညိုခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတဆူဆူ မြသာလိုပင် ညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မနတ်အရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်၏။ pītā စာ သိင်္ဂီရွှေလော အရေတော်မလီ pītā မဟာလှေကားရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်းကြည်သစ်လျှင် ပပဝင်းကုန်သော ranti yo ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ကြည်သောဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မနတ်အရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ဂုဏ်ပြုတော်မူကြလေကုန်၏။ lohitā အားတော်လျှာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော်စသော ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှာ lohitā ခေါင်းရန်နှင့်သည် ကမ္ဗလာနီနှင့် ကြာနီအလှပတ္တမြားအဆင့်ရှိကုန်သော အ အပါ နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်သော ဓာတုသည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မနတ်ရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကုန်မြို့တော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā စွဲတော်သွားတော် မြတ်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွေးရှင်တော်ဓမ္မ odātaraṃ ရော စပယ်ကြက်ယုံစုံပန်းကုန်းနှင့် ဝေတုံဘောဆိုင် စိမ်းပန်းကိုင်အတူ ဝတ်လဲတော်ပွဲဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်သောဓာတုသည် Nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မနတ်ရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကုန်မြို့တော်မူကြလေကုန်၏။ Dhammā dhammā အထက်စံပြားတော်တစ်လျှောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တစ်ခု ထိုထိုကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှာ Bhiṃsitassa ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်းပြောင်း တပြည်ရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်သောဓာတုသည်၎င်း Pabhatarasa နတ်မီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်းဝင်းလက် ကြက်ရှာပြန် စိန်ရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ယိုယိုယဲယဲ ပြိုပြိုပြက်ပြက်သော ရောင်ခြည်သောဓာတုသည်၎င်း Pabhatanti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မနတ်အရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကုန်မြို့တော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်သော ခြောက်သွယ်ဂုဏ်တော်အထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင် Sabbānaraṃ ရော အညိုတပြား အဝါတလီ အနီတစူ အဖြူတကြောင်း အမှောင်တချက် ပြိုပြက်ငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိုင်း အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူပေထသော Bhagavā ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညိုရုံ အထွတ်ဆုံးလီ ဖြစ်တော်မူပေထသော သော ထိုသုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း စက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကပ်လျက် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ်အကျွန်ုပ်၏ Dhīre စပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တော်ညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထုတ်ပေါ်၌ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သော စံကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ သုံးလောကကီရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayo hoti, hetu-hetu. Sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbedhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati. Chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati. Vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati. Cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati. Vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa Okkantikkhaṇena nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, niccapaccayo-ti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ niccapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ niccapaccayena paccayo, okkantikkhaṇena nāmarūpaṃ aññamaññaṃ niccapaccayena paccayo. Cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccapaccayena paccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ niccapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca uppajjati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttānañca dhammānaṃ niccapaccayena paccayo, upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ Sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittā cetasika dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhāne kāti jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Magge kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittaṃ cetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca hothanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantara nirodha cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantara vigata cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca hothanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampāturaṇaṃ saddhamānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ Himavantā-jaraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, tusū nāgapuragato muggati siddhapuññabhi. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhummā paramajanikaṃ, dasasatthibi valake nisinne nimmite ṭhite. Rāgena samparibhasanto tiṇañca vivaḍḍhakaṃ, mahābyūhaṃ sumūlānaṃ viṭṭhakānañca jūlakaṃ. Suhottakaṃ dusatthānaṃ purabhedañca bodhīnaṃ, vuḍḍho bhikkhūnamācikkhī samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmagahānena yassevaṃ dhammābhisamayo kataṃ, kallaṭṭhaṃ tassa dīpena nisaṃ piṭṭhasito pi vā. Tasmā bhikkhavo ṭhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vottabbaṃ viccaranto taṃ devānaṃ devadattaṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khiṇṇasaṅgehi kevalam bhikkhūhi pubbabhāvantehi tathajino paribhutto sakkehi kapilavatthusmiṃ cāyārāme mahāvane samantā dasasahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannisinnaṃ devānaṃ yamadesesi. Āyudaggaharaṃ sabbasampattisiddhikaṃ varaṃ suddhāvāsapabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayaghātaṃ samayaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ-attano ujukaṃ āgañchu. Sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desessāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitattā. Puthū sīlā puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno. Odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttariṃsa disā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, Ariṭṭhakassa rojassa upapubbanipatino, varuṇatāpadhammassa iccutassa nissaggā, puriya tusitā aggaṃ aggaṃ va vātavaṇṇetino, dassete tathāgatā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānasā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, bahudā bahudassādimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃnāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesaṃ tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, မောတန္တိ သာ ဘုတေဟိ သာဝကာ ဒေသနေ သုဏာတိ။ မဟာသမယသုတ္တံ နဒ္ဓိတံ။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ မဟာသမယသုတ္တံ အာရောဇတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာသမယသုတ္တံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာသမယသုတ္တံ အန္တရာယဝိသောတနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်သည် ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤစက်ရုံတွင် စက်ရုံပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤအဆောင်တွင် အဆောင်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ အရှင်ဘုရား။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံသော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလီ အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင်ဖိတ်သဖြင့် တရားနာလာကြကုန်သော နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်ကြယ်၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါင်းဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပိဋ္ဌာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အများပေးဝေငှပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အများပေးဝေငှပါကုန်၏။ သာဓု သာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်သည်လျှင် ကုသိုလ်ခြင်းကောင်းမှုခြင်းတို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘဂကို ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံသည်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြရကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံသည်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံသည်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တာ စေတနာ ဝီဖျာသန့်စင် ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစံငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရစဲ၍ မြတ်စွာဘုရားအား ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့ ပြည့် ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းအကျိုးငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ်ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabba sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ အဖျားဖျားမှ ကြွလာ သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နေမြမတူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်အခါမပြတ် အခါခပ်သိမ်း sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratāသမထဝိပဿနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ဖျန်းမွှေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ākatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကဓာတ်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ငြိမ်းချမ်းရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ dhammaṃ dharmākāritaṃ anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu dakkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာဂုဏ်ပြုသရတို့ဖြင့် ဆည်းပူးပြုလိုအပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲ၍ မြတ်စွာဘုရားအား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့အဆုကို၎င်း၊ sabbe သံလူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သုံးအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့အဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယုဇန 240,000 ယုဇန 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ အကျွန်ုပ်တို့၏ဒက္ခိဏီ ကာလရှည်လျား မေလျော်ညါလေ ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးယံဘဂ အိုးထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လုပ်ကာ တံခွန်သာဝေ သီလရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒဏ်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နတ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒဏ်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်မမြင် နတ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒဏ်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နတ်ထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒဏ်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝစဆုံးမဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒဏ်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တိုအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ စုကျုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။